භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති බුද්ධං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි ස්වාකාතෝ භගවතා ධම්මෝ සම්දිට්ඨිකෝ අකාලිකෝ ඒහි පස්සිකෝ ඕපනයිකෝ පච්චත්තං වේති තබ්බෝ විඤ්ඤෝහිති ධම්මං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි සුපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ යුපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ ඥායපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අට පුරිස පුග්ගලා යේස භගවතෝ සාවක සංඝෝ ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති සංඝං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි වන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බඨානේ සුපදිට්ඨිතං ශාරීරික ධාතු මහා බෝධින් බුද්ධ රූපං සකලං සදායින් චේව මච්ඡන්ත නමස්සනීයං නමස්සමානෝ රතනත්‍රයං යම් පුඤ්ඤාභිසන්දං විපුලං අදත්තං තස්සානුභාවේන අතන්තරායෝ යස්ස මූලේ නිසින්නෝව සබ්බාරි විජයං අකාවන්තෝ සබ්බං යුතං සත්තා වන්දේ තං බෝධිපාදපං නිමේතේ මහා බෝධි ලෝකනාතේන පූජිතා අහම්බිතේ නමස්සාමි බෝධි රාජා නමස්තුතේ ඝනසාරප්පදිත්තේන දීපේන තමදං සිනාති ලෝක දීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝනුදං ගන්ධ සම්භාර යුත්තේන රූපේනාහං සුගන්ධිනා පූජයේ පූජනීයං තං පූජා භාජන මුත්තමං වන්නගන්ධ ගුණෝපේතං මේතං කුසුම සන්තතින් පූජයාමි මුනින්දස්ස සිරිපාද සරෝරුවේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන නේන පුඤ්ඤේන මේතේන ලබාමි මොක්ඛං පුබ්බං මිලායාති යතයි ධම්මේ කායෝ තථායාති විනාශ භාවං සුගන්ධං සීතලං කප්පං පසන්න මధుරං සුභං පානීයමේතං භගවා පතිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේතු නොබන්තේ කිලාන පච්චයං නිමං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේතු නොබන්තේ සබ්බං සත්තාය පූජිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා
අච්චයං කමමේ පන්තේ භූරි පඤ්ඤ තථාගත කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා ගතං අච්චයං කමමේ ධම්ම සම්දිට්ඨික අකාලික කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා ගතං අච්චයං කමමේ සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තර යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානි වරන්තලික්කේ සම්මේව භූතා සුමනා භවන්තු අතෝපි සංකච්ඡ සුනන්තු වාසිතං තස්මයි භූතානි සමේත සබ්බේ මෙත්තං කරෝත මානුසියා පජාය දිවාචරත්තෝ ච අරන්දියේ බලින් තස්මයි නේරක්කත අප්පමත්තායං කිංචි විත්තං විදවා උරං වාසග්ගේසු වායං රතනම් පනීතං නනෝ සමං අත්ති තථාගතේන ඉදම්පි බුද්දේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දි හෝතු khයං විරාගං අමතං පනීතං යදජ්ජගා සක්ඛ්‍යනි සමාහිතෝ නතේන ධම්මේන සමර්ථි කිංචි ඉදම්පි ධම්මේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දි හෝතු බුද්ධ සෙට්ඨෝ පරිවන්නයි සුතිං සමාධිමානං ධරිකඤ්ඤමාවෝ සමාධිනාතේන සමෝන විජ්ජති ධම්පි ධම්මේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දි හෝතු පුග්ගලා අට සතම්ප සත්තා චත්තාරි ඒතානි යුගානි හොන්ති දේදක්ඛිනේයා සුගතස්ස ශාවකායේතේ සුදින්නානි මාප්පලානි ධම්පි සංඝේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දි හෝතු සුඛයුත්තා මනසා දල්ලේන නික්ඛාමිනෝ ගෝතම සාසනම් මේ දේවත්ති වත්තා අමතං විගය්‍ය ලද්දා මුදානි පුතින් බුඤ්ජමානා ඉදම්පි සංඝේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දි හෝතු කීලෝ පඨවින් සිතෝ සියා චතෝ විවාදේ වියසම්පකම් වියෝ තතෝ පමං සප්පුරිසං වදාමි යෝ අරිය සච්ඡානි අවෙච්ච පස්සති ධම්පි සංඝේ රතනම් පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දි හෝතු අරිය සච්ඡානි විභාවයන්ති ගම්භීර පඤ්ඤේන සුදේසිතානි කිංජාපිතේ අන්ති බුසප්පමත්තානතේ භවං අට්ඨමං ආදියන්ති ධම්පි සංඝේ අතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දි හෝතු දස්සන සම්පදාය දයස්සු ධම්මා ජයිතා භවන්ති සක්කාය දිට්ඨි විචිකිච්ඡිතං ච සීලබ්බතං වාපි අදද්දි කිංචි චතුහපායේ ච විප්පමුත්තෝ චචාපිඨානාරිය බප්පෝ කාතුං ඉදං
ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දියෝතෝ පිසෝ කම්මං කරෝති පාපකං කායේන වාචා උදචේතසා වා බබ්බෝසෝ තස්ස පටිච්චාදාය අබබ්බතා දිට්ඨපතස්ස උත්තායිදම්පි සංඝේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දියෝතෝ අපගුම්මේ යතා පුස්සිතග්ගේ ගිම්මාන මාසේ පඨමස්මින් ගිම්මේ තතෝපමං ධම්ම වරං අදේසයි නිබ්බාන ගාමින් පරමං හිතාය ඉදම් විබුද්ධේ අතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දියෝතෝ වරඤ්ඤෝ වරදෝ වරාරෝ අනුත්තරෝ ධම්ම වරං අදේසයි ගම්පි බුද්ධේ අතනම් පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දියෝතෝ ඊනම් පුරාණං නවන්නත්ති සම්භවං විරත්ත චිත්තායතිකේ භවස්මින් තේකීන බීජා අවිරෝලිච්ඡං දානිප්පන්ති දීරායතායම් පදීවෝ ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවද්දියෝතෝ යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං බුද්ධං නමස්සාම සුවද්දියෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං ධම්මං නමස්සාම සුවද්දියෝතෝ යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානිව අන්තලික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං සංඝං නමස්සාම සුවද්දියෝතෝ ඒතේන සත්‍ය වජ්ජේන සබ්බ දුක්ඛං විනාශතු ඒතේන සත්‍ය වජ්ජේන සබ්බ භයෝ විනාශතු ඒතේන සත්‍ය වජ්ජේන සබ්බ රෝගෝ විනාශතු සබ්බීතියෝ විවජ්ජන්තෝ සබ්බ රෝගෝ විනාශතු මාතේ භවත්වන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භව භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ යක්ඛ භූතානම් පාපග්ගානි වාරණා පරිත්තාසානුභාවේන හන්තු දේසං උපද්දවේ නක්ඛත් යක්ඛ භූතානම් පාපග්ගානි වාරණා පරිත්තාසානුභාවේන හන්තු දේසං උපද්දවේ නක්ඛත් යක්ඛ භූතානම් පාපග්ගානි වාරණා පරිත්තාසානුභාවේන හන්තු දේසං උපද්දවේ ආකාශට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවානාගා
ติกาปุญญันตังอนุโมทิตวาจิรังรักขันตุโลกศาสนังอากาสัตตาเจบุมมัตตาเทวานากามหิติกาปุญญันตังอนุโมทิตวาจิรังรักขันตุเทสนังอากาสัตตาเจบุมมัตตาเทวานากามหิติกาปุญญันตังอนุโมทิตวาจิรังรักขันตุมังวรังอิดัมเมญาตินังโอตุสุขิตาหนตุญาเตโยอิดัมเมญาตินังโอตุสุขิตาหนตุญาเตโยอิดัมเมญาตินังโอตุสุขิตาหนตุญาเตโยอิมินาปุญญกัมเมเนมามิบาลสมาเกโมสตังสมาเกโมโหตุยาวนิบบานปัตติยาอิมินาปุญญกัมเมเนมามิบาลสมาเกโมสตังสมาเกโมโหตุยาวนิบบานปัตติยาอิมินาปุญญกัมเมเนมามิบาลสมาเกโมสตังสมาเกโมโหตุยาวนิบบานปัตติยาอิดัมเมปุญญังอาสวัคคยาบังโหตุสัพพทุกขามุญจตุ Special Last Program of Dharma Vijaya Buddhist Vihara. The rainy season of this year will be from July 5th through October 3rd, 2020. Dharma Vijaya Buddhist Vihara will conduct chanting in Pali and Dhamma talks in English and Sinhalese on selected suttas in the Sangyutta Nikaya, online from 7 to 8 p.m. throughout the season. Sangha members will chant Dhammacakka Sutta every Sunday during this rainy season, and Dhamma talks will be conducted on all other days of the week. Today, Tuesday, July 14th, we will be hosting our Dhamma talk. Me, Zhao, and Thuy Vi Nguyen are sponsoring today's event of the rainy season retreat at Dharma Vijaya Buddhist Vihara to transfer good merits to his dad, Mr. Nguyen Van Tien, Zhao's mom, Mrs. Phan Thi Pak Tuyet, her brother, Dr. Nguyen Ngoc An Tran, plus all of their departed relatives. As Buddhist children, we all have a kind responsibility to remind our departed parents and send good merits whenever we do good deeds. Mr. Mi Nguyen is also fulfilling his responsibility as a loving son by joining this great event and gaining good karma on the passing anniversary day of his dad. May all their departed relatives and all beings who are suffering receive all the good merits we are gaining today and have a happy and peaceful life. May they attain supreme bliss of Nibbana at the end of this samsara. May Mi Nguyen, his family, friends, and all the listeners and all the departed ones by the name of all of us attain supreme bliss of Nibbana. Samanta cakkavalesu atra gaccantu devata saddhammang muni rajassa sunantu sagga mukkadam dhammassavana kalo ayang bhadanta dhammassavana kalo ayang bhadanta dhammassavana kalo ayang bhadanta Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa
නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස කෝසල සංයුත්තේ දාර සූත්‍රය එවං මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා සාවත්තියං විහෙරති 제තවනේ අනාථ පින්ඩිකස්ස ආරාමේ අතකෝ රාජා පසේ නදී කෝසලෝ යේන භගවා තේන උපසංකමිත්වා භගවතා සද්දින් සම්මෝදී සම්මෝදනීයං කතං සාරාණීයං වීති සාරෙත්වා ඒකමන්තං නිසීදී ඒකමන්තං නිසින්නෝකෝ රාජා පසේ නදී කෝසලෝ භගවන්තං ඒ තදවෝච භවම්පිනෝ ගෝතමෝ අනුත්තරං සම්මා සංබෝධින් අභිසම්බුද්ධෝති පටිජානාතිති යං හිතං මහරාජ සම්මා වදමානෝ වදෙය්‍ය අනුත්තරං සම්මා සංබෝධින් අභිසම්බුද්ධෝති මමන්තං සම්මා වදමානෝ වදෙය්‍ය අයං හි මහරාජ අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අභිසංබුද්ධෝති යේපිතේ භෝගෝතම සමන බ්‍රාහ්මනා සංගිනී ගනිනෝ ගනාචරියා ඥාතාය සස්සිනෝ තිත්තකරා සාදු සම්මතා බහුජනස්ස සේයති දං පූරණෝ කස්සපෝ මක්ඛලි ගෝසාලෝ නිගණ්ඨෝ නාත පුත්තෝ සංජයෝ බෙල්ලට්ඨ පුත්තෝ පකුදෝ කච්චායනෝ අජිතෝ කේස කම්බලෝ තේපි මයා අනුත්තරං සම්මා සංබෝධින් අභිසම්බුද්ධෝති පටිජානාතාති පුට්ඨා සමානා අනුත්තරං සම්මා සංබෝධින් අභිසම්බුද්ධාති න පටිජානන්ති කිං පන භවං ගෝතමෝ දහරෝ චේව ජාතියා නවෝච පබ්බජ්ජායාති චත්තාරෝ කෝමේ මහරාජ ධාරාතින උඤ්ඤාතබ්බා ධාරාතින පරිභෝතබ්බා කතමේ චත්තාරෝ කත්තියෝ කෝ මහරාජ ධාරාතින උඤ්ඤාතබ්බෝ උරංගෝ අග්ගී බික්ඛු කෝ මහරාජ ධාරෝතින උඤ්ඤාතබ්බෝ ධාරෝතින පරිභෝතබ්බෝ ඉමේකෝ මහරාජ චත්තාරෝ ධාරාතින උඤ්ඤාතබ්බා ධාරාතින පරිභෝතබ්බාති ඉදමවෝච භගවා ඉදං වත්වා සුගතෝ වතා පරං ඒතදවෝච සත්තා කත්තියං ජාති සම්පන්නං අභිජාතං යසස්සිනං ධාරෝති නාව ජානීය නනං පරිභවේ නරෝ තානං හිසෝ මනුස්සින්දෝ රජ්ජං ලද්දාන කත්තියෝ සෝකුද්දෝ රාජදණ්ඩේන තස්මින් පක්කමතේ බුසං තස්මාතං පරිවජ්ජේය රක්ඛං ජීවිතමත්තනෝ ගාමේවා යදිවාරඤ්ඤේ යත්ත පස්සේ බුජංගමං ධාරෝති නාව ජානීය නනං පරිභවේ නරෝ උච්චාවචේහි වන්නේහි උරගෝ චරති චේජසී සෝවා සජ්ජ ඩසේ බාලං නරං නාරිංච ඒකදා තස්මාතං පරිවච්චේය රක්ඛං ජීවිතමත්තනෝ පහූත බක්ඛං ජාලීනං පාවකං කන්නවත්තනින් ධාරෝති නාව මඤ්ඤේය නනං පරිභවේ නරෝ ලද්දාහිසෝ උපාදානං මහාහුත්වාන පාවකෝ සෝවා සජ්ජ ඩසේ බාලං නරං නාරිංච ඒකදා තස්මාතං පරිවජ්ජේය රක්ඛං ජීවිතමත්තනෝ වනං යදග්ගී දහති පාවකෝ කන්නවත්තනී ජායන්ති තත්ත පාරෝහා ආහෝරත්තාන මච්චයේ යංචකෝ සීල සම්පන්නෝ බික්ඛු දහති තේජසා නතස්ස පුත්තා පසවෝ දායාදා වින්දරේ දනං අනපච්චාදායාදා තාලාවත්තු භවන්ති තේ
tasmahi pandito poso sampassang attamattuno Bhujangamang pavakancha kattiyancha yasassinang bhikkунcha sila sampannang sammadeva samachareti Evaṁ utte raja pase nadi kosalo bhagavantang etadavocca Abhikkantang bante seyatapi bante nikkujjitang va ukkujjeya paticcannang va vivareya Mūlahasva maggang ācikkeya andhakāra eva tela pacchotang dhareya cakkumanto rūpāni dakking tīti Evamevang bhagavata neka pariyayena dhammo pakasito esahang bhante Bhagavantang saranang gacchami dhammang ca bhikkhu sanghang ca upasakang mang bhante bhagavadaretu Ajjatagge panupetang saranang gatang ti. Hi, dear Dhamma friends. Young Sutra, Kosala Samyuttaya in Samyutta Nikaya. This is the English translation. Thus have I heard. On one occasion, the Blessed One was dwelling at Savatthi in Jeta Grove, Anathapindika's park. Then King Pasenadi of Kosala approached the Blessed One and exchanged greeting with him. When they had concluded their greetings and cordial talk, then the king sat down to one side and asked, "Does Master Gotama to claim I have awakened to the unsurpassed perfect enlightenment? If great king, one is speaking rightly, could say of anyone he has awakened to the unsurpassed perfect enlightenment, it is of me that one might rightly say this. For I, great king, have awakened to the unsurpassed perfect enlightenment. Master Gotama, even those ascetics and Brahmins who are the heads of orders and companies, the teachers of companies, well-known and famous founders of sects, considered by the multitude to be holy men, that is Purna Kassapa Makkali Gosala, Niganthanatha Putta, Sanjay Bellatta Putta, Pakuda Kachayana, Ajita Kesa Kambali. Even these, when I asked them whether they had awakened to the unsurpassed perfect enlightenment, did not claim to have done so. So, why then should Master Gotama make such a claim when he is so young in years and has newly gone forth? There are four things, great king, that should not be despised and disparaged as young: royal prince, a snake, a fire, and a bhikkhu should not be despised and disparaged as young. These are the four. This is what the Blessed One said. Having said this, the Fortunate One, the teacher, further said this: one should not despise as young a Khattiya of noble birth, a high-born prince of glorious fame. A man should not disparage him, for it may happen that this Lord of men, this Khattiya, shall gain the throne, and in his anger thrash one harshly with the royal punishment. Therefore, guarding one's own life, one should avoid him. One should not despise as young a serpent one may see by chance in the village or a forest. A man should not disparage it, for as that fierce snake glides along, manifesting diverse shapes, it may attack and bite the fool. Whether a man or a woman, therefore guarding one's own life, one should avoid it. One should not despise as young a blazing fire that devours much. A conflagration blackened trail, a man should not disparage it, for it
it gain a stock of fuel, having become a conflagration, it may attack and burn the fool, whether a man or woman. Therefore, guarding one's own life, one should avoid it. When a fire burns down a forest, the conflagration with blackened trail, the shoots they are spring to life once more as the days and night pass by. But if a bhikkhu of perfect virtue burn one with his virtue's fire, one does not again sons and cattle, nor do one's heirs, acquires wealth, childless and heirless they become, like stumps of palmyra trees. Therefore, a person who is wise out of regard for his own good should always treat this properly. A fierce serpent and a blazing fire, a famous Khattiya and a bhikkhu of perfect virtue. When this was said, King Pasenadi of Kosala said to the Blessed One, magnificent venerable sir, the Dhamma has been made clear in many ways by the blessed, as though he were turning upright what had been turned upside down, revealing what was hidden, showing the way to one who was lost, or holding up a lamp in the dark for this with eyesight to see forms. I go for refuge to the Blessed One and to the Dhamma and to the Bhikkhu Sangha. From today, let the Blessed One remember me as a lay follower who has gone for refuge for life. Okay, dear Dhamma friends, today we are going to learn about one of famous sutta in Kosala Sangyutta. It's called Dahara Sutta. Mainly, this sutra talk about 4 things what should not be despised and disparaged because of they are young. So this is a specific sutta because of different kind of reason. The first one is this is the main encounter about King Kosala with Buddha. King Kosala is a famous character in Buddhist stories and literature. He was same age with Buddha and became a closest friend to share every stuff in their daily life. That's why Buddhist teachers compile a chapter or reserve a section including 25 sutta by his name in Samyutta Nikaya, which called Kosala Sangyutta. He was the king which reigned famous Indian Republic Kosala state in 6th century before Christ. It was a huge territory. The capital was Savatthi, where the place the Buddha used to live most of the time in his life after Buddhahood. There is a background narrative that you heard when I was reading the sutta. So why these young factors came out? After the polite conversation, King Kosala questioned Buddha. Does Master Gautama to claim I have awakened to the unsurpassed perfect enlightenment? So then the Buddha declared his Buddhahood, no hesitating. Thereafter, King Kosala informed Buddha, Master Gautama, I have been associating with 6 great ascetics and Brahmins, that is Purna Kassapa, Makkali Gosala, Kapuda Kachayana, Nikantanathaputta, Sanjaya Bellatiputta, Ajita Kesa company. They are the heads of orders and companies, well-known and famous founders of sects, considered by the multitude to be holy men. Even these, when I question them whether they had awakened to their unsurpassed perfect enlightenment, they never claim. To have done so. But you make such a claim. You are the Buddha. So how you do so? Why? Because why? You are so young and has newly gone forth. This is the reason that Buddha talked about young factor.
So Buddha opened his mouth and especially focusing on young factor. Great king, these four things should not be looked down on or disparaged because of they are young. What for? First one is an aristocrat, mean two young prince. Nowadays we can call a royal prince. At that time in India there was four races. Only the second clan person could become a king when they grow. They named as Khattiya. The second one is serpent. Any kind of poisonous snake, even though it is small, it has deadly poisons. Third one is a tiny ember or even a pinch of blazing fire mustn't look down on. The last one is a mendicant or novice monk who spiritually practices. Never ever despise or look down them. So why Buddha said so? Let's see. Perhaps the aristocrat will gain the throne one day, and with his anger he will execute royal punishment one day. So the sake of your own life, don't insult to that kind of person. If the serpent bite with its fears, you will be helpless, could be die soon. A small slice of fire will be burned entirely or soon. You will not only lose your possessions but lives too. A monk who end out with ethic, one virtues, it could be monk or nun. If someone look down on them, they will burn you by power. This is not actually their reaction. They won't think such kind of way on you to destroy your life. But this happens by nature. You know that monks are caring, good behaviors, a lot of precept and guide to people to their peaceful life, and especially looking at the way of quench defilements and try to become a supramundane person. So if you disparage such a monk, and there will be some consequences. Not only this life, throughout samsaric journey, they will have no sons, childless, careless, no fine wealth, and gain insult, contumelious. This is the sutta how explain about disparage of them. So hereby I kindly recommend to you, avoid look anyone down. Not only for things what we talk, also every single things we can see differences of people by clan, race, population, nationality, healthiness, wealthiness, educated, uneducated. Never you disparage any kind of person or anything because of their external differences. Even though we like $100 notes, disparately we need coin to change them. Have you ever think that very tiny bees is helpful to the world? The reality is without bees we can't exist. So never ever look down others. Therefore I am supposed to turn your mind to a new orientation. Take a look at all these four factors. Those are not motivated by their own qualities. They have own powered by external factors. So I directly address children here, but this is doctrine can be practiced by anyone. Look at the princess, he is powerful only when he gets crowned, otherwise he is just an ordinary person. Same thing about the fire, same thing about the fuel, same thing about the fire. Also the monk, they also everyone powerful by practicing or gaining some extra power. So I suggest to you, don't think about your status, don't undervalue yourself, don't compare with world thinking I am a small person, like I am a small kid. Every single person who born as a human being has their own intrinsic ability to gain
his potentiality. If you can improve and stock that potential power by practicing with commitment, dedication, you will never become a noble person. Look at Bruce Lee, Jackson. Those people were very tiny, also no specific features, but finally they won millions of hearts because of their commitment and gaining own potentiality. Look at Steve Jobs, Hopkins, Einstein. Look at our Buddha, he is the best example. So don't give up, try to be powerful, skillful person, practicing and dedicating. You will end with big name in the world. No one won't disparage on you. Also practice your spiritual life. Definitely you will win both the mundane and supramundane life. I wish you may be able to practice this way. Right now I have to turn to Sinhalese people. කාරුණික පින්නතුනි, අද අපි කතා කරමින් ඉන්නේ දහර සූත්‍රයේ කෝසල සංයුත්තේ බුදුරජාණන් වහන්සේ ජේතවනාරාමයේ වැඩ ඉන්න කාලේ කුසල මහ රජුගේ බුදුහාමුදුර ළඟට ඇවිල්ලා සතුරු සාමිච්චය දීලා බුදුහාමුදුරන් අහනවා බවත් ගෞතමයෝ බුද්ධත්වයට පත් වුණාද කියලා හරියටම ප්‍රකාශ කරනවාද කියලා. කියන්නේ බුදුහාමුදුරුවෝ ඔබ වහන්සේ බුද්ධත්වයට පත් වුණාද කියලා පිළිගන්නවාද කියලා. ඒ වෙලාවේදී බුදුරජාණන් වහන්සේ කියනවා, බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා මහරජ හරියටම හරි කවුරු හරි කෙනෙක් කියනවා නම් තමන් බුද්ධත්වයට පත් වුණා කියලා අන්න ඒ ප්‍රකාශයේ සමස්ත අයිතිය උරුමය ලැබෙන්න ඕන මට කියලා බුදුරජාණන් වහන්සේ එතනදී පැහැදිලි කරනවා. එතකොට දේශනා සඳහන් කරනවා බවත් ගෞතමය, පූර්ණ කස්සප, මක්කලි ගෝසාල, නිගණ්ණාත පුත්ත, සංජය බෙල්ලාටි පුත්ත, අකුඩ කච්චායන, ආදිතකේ සම්පල යන මේ ජනකාන්ත 10000 ගණන් සිසුන් අනුගාමික පිරිස් ඇති, කීර්තිරාව ප්‍රතිරාව ඇති ආගමික වත්රුවරු කයි දෙනෙක් ඉන්නවා. උන්ගෙන්ද මම විමසලා තියෙනවා මම ඔබලා බුදු බවට පත් වෙලාද ඉන්නේ කියලා. ඒ බඳු තේජස්වී ආගමික නායකවරුවත් මට කියලා නෑ එක හෙලා මේ විදිහට මම බුද්ධත්වයට පත් වෙලා ඉන්නේ කියලා. මට ඔබ වහන්සේ ඒ අයට වඩා තරුණ කෙනෙක් විදිහට පේනවා. ඒ වගේම ඒ අයට වඩා පැවිද්දෙන් බහල කෙනෙක්. ඉතින් ඔබ වහන්සේ වගේ කෙනෙක් එහෙම කෙනෙක් හරියට විහිළුවක් වගේ මට තේරෙන්නේ කියලා. එතනදී තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේ මහරජ පුංචි කියලා, කුඩායි කියලා අව탁සේරු නොකළ යුතු 4 දෙනෙක් ඉන්නවා. ඒ තමයි රාජකුමාරයා, පුංචි සර්ප පැටවා, ගිනි පුපුර, කුඩා භික්ෂුව කියලා දේශනා කළේ. එතකොට මෙහිදී බුදුරජාණන් වහන්සේ අපිට ගැඹුරු පණිවිඩයක් දෙනවා. එනම් පුජ්‍යලේකුගේ හෝ යම් වස්තුවක බාහිර සාධක මත ඉඳගෙන ඒවට නිර්වචන උස්මිතිකම් නොදිය යුතු බව, ඒවාහි විභවය ගැන හැඳිනගෙන අවබෝධයෙන් කටයුතු කළ බව බුදුරජාණන් වහන්සේ මෙහි දේශනා කළා. රජ කුමරා එලා දැක්ක අයට දඬුවම් දෙන්න පුළුවන්. පොඩි කියා හිතුවට විස නිසා සර්පැටියා ඉතා බියකාරී. පුංචි ගින පුපුර මහා ගින්නක් ඇති කරන්න පුළුවන්. සිල්වත් භික්ෂුවට අවමන් කිරීමෙන් භයානක කර්ම විපාක ඇති වෙන්න පුළුවන්. මේ නිසායි කුඩා අය සිතා මේවට අවමන් කරන්න එපා කිව්වේ. ඉදිකට තුඩක් තරම් පුංචි සිදුරකින් පුළුවන් නැවක් මුහුදුපත් කරන්න. ඒ පුංචි දේවල් වලට අපි නොදකින ශක්තියක් තිබිය හැකියි. ඒ නිසා කිසිවෙකුත් කුඩා අය අවතක් සුර කිරීමෙන් වැළකෙන ලෙස මෙහිදී තාම කරුණාවෙන් සිහිපත් කරනවා. මෙහිලත් මම තවත් මගේ කියවීමක් තියෙනවා. එනම් බලන්න මේ 4 දෙනාම බලවත් වෙලා ඉන්නේ බාහිර සාධක නිසා. රජකුමරු ඔටුන ලැබුණොත් විතරයි බලවත් වෙන්නේ. සර්පයා විසකුලයක ඉපදුනොත්, ගිනි පුපුර ඉන්ධන වායුව ලැබුණොත්, භික්ෂු සිල්වත් වන්නේ සිල්වත් බව ලැබුවොත් විතරයි. ඒ අනුව අපි හැම දිනාටම මේ අයට වගේ විභවයක්, ඒවත් බැහැරින් ආරෝපණය කොටගත හැකි, ගබඩා කොටගත හැකි ශක්තියක් ඇති කරගන්න පුළුවන්. අන්න ඒ ශක්තිය ඇති කරගන්නට අපි උත්සාහවන්ත වෙන්න ඕනේ. ඇපල් නිර්මාතු ස්ටිව් ජොබ්ට තිබුණා වගේ කැපවීම. සීවසේ මහා ප්‍රඥා අයින්ස්ටයින්ට තිබුණා වගේ. ඊට වඩා අපේ බුදුහාමුදුරන්ට තිබුණා වගේ කැපවීමක්. අන්න එහෙම වුණාට කායිදරියවත් අපිට පොඩි වෙට පේන්නේ නැහැ. අද එකතු වෙලා කතා කරන සාදයක් වගේ තැනකදී බොහෝ වෙලාවට භික්ෂුව එක්තරා මාතෘකාවක් වෙනවා. නොදැනුවත්කමම නිසාම ඔවුන් භික්ෂුව විවේචනය කරනවා. ඒ විවේචනය කරලා ඒගොල්ලෝ කර්ම රැස් කරගන්නවා. ඒ නිසා කර්මයේ වගකීම ඔයගොල්ලෝ අතර ගන්න එපා. භික්ෂුවට පවා කර්මයේ පොදුයි. ඒක කර්මය විසඳලා දෙයි. පරිස්සමින් තමන්ගේ වචන පාවිච්චි කරන්න ඕන. කිසිම කෙනෙකුට ගරහා කරන්න එපා. මොකද අපි ධර්මයට අකමැති වුණාට අපිට කවදාවත් කර්මයට අකමැති වෙන්න බැරි නිසා. අවසානයේ බුදුරජුන් රජුට හේතු ගන්නනවා කුඩා වුණත් ඒ කුඩාකම බුද්ධත්වයට බාධාවක් නොවන බව. ඒ නිසා ඔබත් සියලු බාධක විඳ නැවත හිතන්න, නොනැවති තමන්ගේ අරමුණ විද යන්න, කිසිවෙකුට අවමාන කරන්න,
ලොව දිනු මිනිසෙක් ලෙස ශක්තිවන්ත මිනිසෙක් ලෙස ජීවත් වෙන්න ඔබ හැම දිනාටම ඒ ශක්තිය ලැබේවා අවසන සගමොක් සුව උදා වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. Now I'm going to transfer this merit today 40th July in 2020. Today's sponsor, wonderful well-known family from San Jose. It's me and Nguyen, Giao Nguyen, and Tui Nguyen. We call Manchula. They would like to commemorate and share this merit with their dad, Mr. Nguyen Van Tien. 40th July is his passing anniversary. Also Giao's mom, Mrs. Pan T. Badpit, and her brother, Dr. Nguyen Nokok and Tran, and all their departed relatives. Also they wish to share this merit with all beings who are suffering. All these merits that we have accumulated, now let this merit go to Nguyen family, their family guardians, guardian angels, and departed relatives. Also everyone, deities and relatives who are connected now. By transfer this energy, may they all success in their new lives. May your deities protect you and Buddha Sasana. Finally, all your departures ones and deities attain supreme bliss of Nibbana. Also by the power of this positive energy and blessing of noble triple gem, may you and your family members and anyone who wishes to get in this merit be healthy, happy and peaceful. May they success in their virtuous desires and finally realize ultimate bliss of Nibbana. Sadhu, sadhu, sadhu. Let's recite the stanzas to share this merit with deities in our traditional way. Akasatta cha bhummatta deva naga mahiddhika punyantang anumoditva chiran rakkantu loka sasanang. Akasatta cha bhummatta deva naga mahiddhika punyantang anumoditva chiran rakkantu desanang. Akasatta cha bhummatta deva naga mahiddhika punyantang anumoditva chiran rakkantu mang parang. Devo vassatu kalena sassa sampatti hotu ca pito bhavatu loko ca raja bhavatu dhammiko. Abhivadana silissa niccang vatta pachayino chattaro dhamma vaddanti ayuvanno sukham balang ayurarogya sampatti sagga sampatti mevaca ato nibbana sampatti iminate samijjatu. Sambha papassa akaranam kusalasasa upa sampada sacitta pari yodapanam